Kardom, neli men Moheswar Timung, pen neli kedo Menmiji Sarai Karong, lapen ke neli vote kejok ke Menmiji High School Middle along. Chu kedamtang MP election ahut neliphan agent kedodunji pu neli APHLC pen chesik chedang pon. Labangso kachesik chedang pen ajo neli kesang pen ako BJP a-workers atum abang neli along baji 2 ra minute 26 meyong ka-an apor meyong ho neli along kevang. Pen neli ke pine akam si dobom pusi neli chemathalo, seta alangtum abang ke neli along vangsi ko pun nangdun thada pulo. Amatsi neli abang chethakdunlo, neli ke, neke pen lapen ke agent dodun nangji, neke nekam nejam do apot, neke nuje ke mek non mekjang ni apor pote neke mekjang si adap aphrang ting-it longte agent chedodun nangji pu. Laso neli chedodun nangji pu kachethan pen neliphan dati ko ho pulo, neli ri nangbung pon pen alangtum neliphan nangpon bor-idetlo. Si nangpon bor-i pen konatsi nangkeponpo ma pu neliphan nangpon pen direct CM hem si nangponlo, ajo hadak si nangpon pen pu nangkebai, pu nangkethan, hajar pine lapu lapen pen the-ang vaklo. The-ang pen adap baji 5 ne ko-an apor abang ke ako neli hem asor aphan ta ako vanthudet. Neli hem asor aphan hadak chetheklonglok pen nelitum chemanghu haklo. Si chemanghu haklo, kopi athe si kevang aphan nangkevan ma puta neliphan thang alam alum ta nangpupe, nangthanthe. Amat nelitum ke hadak kemanghu prong si dokok. Si so manghu pronglo anke nelitum hadak dolo dolo seta nanglo puma ta nanglole, nanglo puma nanglole si nelitum han kangsam baji ke 3 ra minute 4 apor si nelitum aphan hem chedamnon pu nangketoi. Si laso hem chedamnon pu nangketoi pen abang ke neli dak jitu APHLC pen neli agent kedodunji pu laso kachesik kachedang along an sitame neli agent anta chedodun longledetlo. Lapen neli hem asor pen neli amat ta methang a-vote anta chejokdun longledetlo. Lasi Karbi Anglong kedo arat aphan neli puthot neli ahin pen nangkachiningri pon ke lapu helo. Lasi lason keklem kedam aron re pen keklem atum abang ke chokche ma pusi neli ahin pen chiningri pon. Lasi kadokave akorte mate po phurung pi phurung mate korte mutu ingjir phurung ta an sitame neli kachiningri pon ke lapu helo. Lasi lason aron re atum aphan, iliphan duk nangkanghoi mate aron re pen ekeklem tap atum aphan ke ilitum methang a-vote chepalos le pin pen la ripak arjan along vote pipon pen chepehai pon det nang, lahai aron re atum aphan ke so Karbi Anglong pen ke ilitum phlung nang pu angri angdon do pen anuttin akorte atum mate po phurung pi phurung atum ta neli chiningri pensi lamthe la-ansi ington pon koklo, kardom.